Croeso i'r fideo hwn sydd wedi cael ei baratoi gan Carlam Cymru yn e-sgol ar gyfer Llywodraeth Cymru. Fideo am PISA ydy hwn yn esbonio beth yw PISA ac yn darparu gwybodaeth am yr hyn y gall dysgwyr 15 oed yng Nghymru sydd wedi cael ei dewis i gymryd rhan yn PISA 2025 ei ddisgwyl. Felly, beth yw PISA a phwy sy'n rhan ohono? Wel, mae PISA yn sefyll am Programme for International Student Assessment ac mae'n astudiaeth addysg ryngwladol fwyaf y byd sy'n cynnwys ysgolion a myfyrwyr mewn mwy na 90 o wledydd ar draws y byd. Fel arfer, cynhelir yr astudiaeth bob 3 blynedd. Datblygir yr asesiadau ar y cyd gan arbenigwyr addysgol yng ngwledydd aelod yr OECD sy'n sefyll am Organisation for Economic Cooperation and Development. Beth mae PISA yn ei fesur? Beth yw ei bwrpas? Wel, mae PISA yn mesur gallu pobl 15 oed ar draws y byd i ddefnyddio neu gymhwyso gwybodaeth a sgiliau darllen, mathemateg a gwyddoniaeth i wynebu a mynd i'r afael a heriau bywyd go iawn. Defnyddir canlyniadau PISA i gymharu perfformiad systemau addysg ar draws gwahanol wledydd. Felly, sut mae PISA yn wahanol i TGAU? Beth yw'r gwahaniaeth? Mae hwn yn gwestiwn da. Yr ateb yw, tra mae TGAU yn profi perfformiad myfyrwyr unigol, yn asesu eich gwybodaeth a'ch dealltwriaeth o gynnwys pwnc penodol yn bennaf, gyda chanlyniadau'n effeithio ar eich llwybrau addysgol a gyrfa yn y dyfodol, mae PISA ar y llaw arall yn gwerthuso pa mor dda y gallwch chi gymhwyso neu ddefnyddio'ch gwybodaeth a'ch sgiliau yn hytrach na chofio gwybodaeth pwnc, ac mae'n taflu goleuni ar berfformiad y wlad gyfan. Mae hyn yn golygu nad oes pwysau arnoch chi fel unigolyn, ond yn hytrach pwyslais ar ba mor dda rydych chi a'ch cyfoedion ledled Cymru yn perfformio fel rhan o dîm. Nawr ymlaen at eich rôl chi yn PISA. Rydych chi'n gwylio'r fideo hwn oherwydd bod eich ysgol wedi cael ei dewis i gymryd rhan yn astudiaeth PISA 2025, un o tua 120 o ysgolion ledled Cymru. Byddwch chi'n ymuno â mwy na 90 o wledydd ledled y byd i gymryd rhan yn PISA yr hydref hwn. Mae hyn yn golygu y byddwch chi, eich cyd-ddisgyblion ysgol a phobl ifanc fel chi o bob cwr o Gymru ac o gwmpas y byd yn cymryd rhan yn PISA tua'r un pryd. Pam mae hyn yn bwysig? Unwaith eto, cwestiwn da. Mae'n bwysig oherwydd dyma fydd yr argraff gyntaf y byddwch chi yn ei rhoi i'r byd y tu allan o sut y gall myfyrwyr Cymru gymhwyso ei gwybodaeth a'i sgiliau i wynebu heriau bywyd go iawn. Mae hefyd yn gyfle euraidd i gyfrannu at wella dyfodol addysg nid yn unig yng Nghymru ond ledled y byd. Mae argraffiadau cyntaf yn cyfrif ac rydym am i argraffiadau cyntaf y byd o bobl ifanc 15 oed yng Nghymru fod yn rhai cadarnhaol. Felly gyda'n gilydd, gadewch i ni wneud ein gorau. Sut olwg sydd ar PISA, beth yw'r fformat? Wel, y peth cyntaf i'w ddweud yw ei fod yn asesiad cyfrifiadurol, felly byddwch yn ei gwblhau ar gyfrifiadur yn eich ysgol. Os ydych chi wedi cael eich dethol i gymryd rhan, mae'n golygu y byddwch yn treulio tua 2 awr gydag egwyl fer yn y canol yn ateb cwestiynau ar gyfrifiadur ysgol. Y meysydd pwnc ar gyfer y cwestiynau hyn yw mathemateg, darllen a gwyddoniaeth, gyda dysgu yn y byd digidol wedi cael ei ychwanegu am y tro cyntaf eleni fel y maes arloesol. Bydd pob un ohonoch yn cael set neu gyfuniad ychydig yn wahanol ac yn ateb cwestiynau ar 2 o'r 4 maes hyn. Mae pob rownd o PISA yn canolbwyntio ar un maes fel y prif faes holi. Yn PISA 2025, gwyddoniaeth yw'r prif faes, felly bydd y rhan fwyaf ohonoch yn cael cwestiynau ar wyddoniaeth fel rhan o'ch cyfuniad, ond nid pob un. Felly, i ailadrodd, bydd pob un ohonoch yn ateb cwestiynau ar 2 o'r 4 maes pwnc mathemateg, darllen, gwyddoniaeth a dysgu yn y byd digidol. A bydd pob cwestiwn yn seiliedig ar sefyllfaoedd bywyd go iawn. Peth arall i'w nodi yw y bydd y prawf yn addasu ei hun i chi, a byddaf yn dweud mwy am hynny yn hwyrach ymlaen yn y fideo. Yn ogystal ag ateb cwestiynau ar y meysydd pwnc, byddwch yn cwblhau arolwg neu holiadur a bydd yn cymryd tua 30 i 40 munud.
Mae'r arolwg yn gofyn am eich cefndir, agweddau a phrofiadau yn yr ysgol. Bydd yr holiadur hwn hefyd yn gofyn am rywfaint o wybodaeth am gartrefi a theuluoedd, felly byddai'n ddefnyddiol i chi wybod galwedigaethau eich rhieni neu warcheidwaid, beth yw ei swyddi a hefyd beth yw ei cymwysterau addysgol uchaf. Dwi'n siŵr yr hoffech chi wybod bod pawb yn eich ysgol yn rhan o hyn gyda'i gilydd, gan gynnwys eich athrawon a'ch pennaeth. Gofynir iddyn nhw hefyd gwblhau arolwg sy'n canolbwyntio ar eu rolau a'i cyfrifoldebau nhw o fewn yr ysgol. Yn arolwg y myfyriwr, nid oes angen i chi ateb unrhyw gwestiwn sy'n gwneud i chi deimlo'n anghyfforddus, a bydd y gweinyddiwyr ar gael ar y diwrnod i ateb unrhyw ymholiadau sydd gennych. Mae PISA yn cynnig cyfle i chi gynrychioli Cymru ar lwyfan y byd, felly mae'n gyfle gwych. Does neb yn gwybod pa gwestiynau fydd yn codi, felly nid oes unrhyw ffeithiau gallwch chi dysgu a dim adolygu y gallwch chi wneud. Wedi dweud hynny, mae yna adnoddau y gallwch chi defnyddio i ymgyfarwyddo neu ddod i arfer ar mathau o gwestiynau sy'n codi yn PISA. Gwylio'r fideo hwn yw'r cam cyntaf, fel eich bod chi'n gwybod beth yw ddisgwyl. Yr ail gam yw gwylio ein fideos newydd sy'n trafod rhai cwestiynau sy'n debyg i'r rhai sy'n codi yn PISA. Mae fideos ar gwestiynau darllen, cwestiynau mathemateg a cwestiynau gwyddoniaeth. Y cam olaf yw defnyddio'r adnoddau rhyngweithiol sydd ar gael ar hwb. Mae'r fideos newydd yn eich cyfeirio at yr adnoddau hynny. Mae cyfoeth o ddeunydd yno a fydd o gymorth mawr i chi i ddod i arfer ar math a'r arddull o gwestiynau sy'n ymddangos yn PISA. Nid oes angen teimlo unrhyw bwysau o gwbl, jyst gwnewch eich gorau. Bydd eich atebion yn ddi-enw. Hynny yw, ni fydd eich atebion ynghlwm wrth eich enw, ac ni fydd eich canlyniadau personol yn cael eu rhannu ag unrhyw un, ac ni fyddant yn cyfrannu mewn unrhyw ffordd at eich astudiaethau ysgol na'ch aroliadau. Ond, trwy gymryd rhan yn PISA, byddwch yn chwarae rhan wrth ddarparu darlun byd-eang o sut mae gwledydd yn perfformio, i helpu i lunio systemau addysg ledled y byd. Felly edrychwch ar hyn fel cyfle gwych i gyfrannu at rhywbeth mwy na'ch astudiaethau ysgol bob dydd. Efallai y byddwch chi'n gweld rhai o'r cwestiynau'n anodd, ond mae'n bwysig eich bod chi'n rhoi cynnig arni. Os ydych chi'n meddwl ar yr olwg gyntaf bod cwestiwn yn rhy anodd, yn hytrach na neidio i'r un nesaf, cymerwch eiliad i feddwl. Dychmygwch berson ifanc fel chi yn Iwerddon, Estonia, America, Hong Kong neu unrhyw le arall yn y byd a thriwch feddwl sut y bydden nhw'n ateb y cwestiwn. Efallai y byddwch chi'n synnu bod ateb yn dod i'ch pen. Drwy roi cynnig ar bob cwestiwn, byddwch chi'n cyfrannu at y darlun mawr ar gyfer yr astudiaeth. Os ydy'r ateb ar y trywydd iawn neu beidio. Ac mae hynny'n bwysig ar gyfer y canlyniadau cyffredinol. Rhywbeth pwysig y soniais amdano yn gynharach yw y bydd y cwestiynau'n addasu eu hunain i chi. Os ydych chi'n cael trafferth gyda chwestiwn penodol, bydd y cwestiwn nesaf ychydig yn haws. Neu, os ydych chi'n ateb cwestiynau'n gywir yn gyson, bydd y cwestiynau'n mynd ychydig yn anoddach. Rydych chi i gyd yn unigryw, ac mae PISA yn anelu at sicrhau bod y prawf yn adlewyrchu eich galluoedd ac yn cadw eich diddordeb trwy gydol y broses. Yn y ffordd honno, mae'n astudiaeth gefnogol gyda phawb sy'n gysylltiedig ag eisiau i chi lwyddo. Felly edrychwch ar hyn fel cyfle a her gadarnhaol a gwnewch y gorau y gallwch dros Gymru a thros y gymuned fyd-eang ehangach. Mi allwch chi wneud hyn, dim problem. Nawr, cymerwch y cwis byr hwn i weld faint rydych chi'n ei gofio o'r fideo hwn. Sganiwch y cod QR neu teipiwch y ddolen i'ch porwr. Pob lwc!